Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынц, ногӕй ивынц асфальт, ӕвӕрынц бордюртӕ, аив кӕнынц къахвӕндӕгтӕ. Ныридӕгӕн куыстытӕ цӕуынц Черменаг сосӕвӕндагыл. Дарддӕр цалцӕг кӕндзысты Ленины номыл уынг, Весенняя ӕмӕ Владикавказская уынгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз сцалцӕг кӕндзысты 41 объекты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Черменаг сосӕвӕндагыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ногӕй баивдзысты фӕндаджы уӕлцъар, саив кӕндзысты къахвӕндаг, сӕвӕрдзысты бордюртӕ, банывыл кӕндзысты люктӕ. Тагъд рӕстӕджы республикӕйы цӕрджытӕ пайда кӕндзысты нырыккон домӕнтимӕ фӕндагӕй. Ахӕм куыстытӕ ма цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы астфӕндаггон уаццагыл. Базилдзысты Ленины номыл Весенняя, Владикавказская уынгтӕм ӕмӕ ӕндӕртӕм. Аразджытӕ ахсджиагдӕрыл нымайынц фӕндӕгты хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ ӕнцонвадат. Уый тыххӕй куыстытыл тагъд нӕ кӕнынц, фылдӕр се ргом здахынц хӕрзхъӕддзинадмӕ. На Владикавказской, на Ватутина, на той же Весенней, на Садовой, Шота Руставели. Ну, вот 9 участков уже работы ведутся ежедневно, без перерыва. Если только погода не позволяет, перерыв технологически делается, а так работы ежедневно ведутся. Ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгты фылдӕр хай. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнаипп уавӕры сты ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы бастдзинады тӕлмытӕ. Афӕдзы кӕронмӕ саив кӕндзысты уӕлӕмхасӕн фӕндӕгтӕ дӕр. Планируем еще 21 объект в этом году дополнительно отремонтировать. То есть сейчас работы уже запланированы, на половине из них ведутся работы, это 20 объектов, и еще ожидается 21 объект. Без исключения на все участки есть гарантия, гарантийный срок. То есть в рамках гарантийного срока подрядная организация за свои средства будет устранять дефекты, которые возникнут по вине подрядчика. То есть если технологически что-то неправильно, то он будет сам их устранять за свой счет. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ацы аз фӕнд кӕнынц 41 фӕндаджы хай сцалцӕг кӕнын. Уыцы хъуыддагӕн рахай кодтой 650 милуан сомы. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ национ проекты фӕлгӕты. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.